Phakamisi inga zethu Moya ingwele Moya oyingcwele Uthe ke akuzibona izihlwelo ezo wenyuka intaba, waza akuhlala phantsi, beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi, banoyolo abangamahlwempi ngomoya, ngokuba ubukumkani bezulu bubo babo. Superintendent wePimville Circuit nomama wethu Mamuvike, leadership yonke yecircuit iphela, omama notata nabantwana abancinane, mandinibulise nonke ke bazali ngelihle igama lomfelethu uYesu Kristu. Namhlanje ke yimini ye-14 sikaJuni ku-2020, icawe yethu yesibini after iPentecost, the first Sunday after Trinity Sunday. Sawufumana ke ilizwi lethu le ngokubhalwa kwincwadi kaGenesis chapter 18, reading from verse 1 to verse 15. Genesis chapter 18, reading from verse 1 to 15. Asizuyifunda yonke ke bazali, sizafunda just the first 5 verses. Kodwa isermon yethu yo izabe iphethe yonke from verse 1 to verse 15. Ifundeka kanje ke ngolwimi endiluphetheyo. Afterwards, Jehovah appeared to him among the big trees of Mamre, while he was sitting at the entrance of the tent about the heat of the day. When he raised his eyes and he looked, and there 3 men were standing some distance from him. When he caught sight of them, he began running to meet them from the entrance of the tent and proceeded to bow down to the earth. Then he said, Jehovah, if now I have found favor in your eyes, please do not pass by your servant. Let a little water be taken, please, and you must have your feet washed. Then recline under the tree, and let me get a piece of bread and refresh your heart. Following that, you can pass, because that is why you have passed this way to your servant. At this, they said, all right, you may do just as you have spoken. Eli lilizwi lenkosi. Ingathi inkosi ingaba nathi ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Amen. Masithandaze egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Yehova mikhosi, sibiza kuwe. Nali lizwi Mesiya selibekiwe phambi kwethu. Iba nguwe ke Mesiya uhlala ezindebeni zomlomo wami Mesiya. Athi amazwi waphalaza Mesiya, abeliyeza Mesiya kwabafuna ukuphila, ibe kukudla Mesiya kwabalambileyo. NguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sifunde kwincwadi yethu kaGenesis bazali, Genesis chapter 18, reading from verse 1 to verse 15. Nxa siyijonga ke bazali le ncwadi yethu yeGenesis, the reason for Abraham leaving ilizwe laseCanaan and proceeding to Mamre is captured kwincwadi kaGenesis chapter 13, when he was separated from uLot, uLot esiya eSodom, uAbraham esiya eMamre. Yiyo lento ke bazali lo Abraham esithetha ngaye, nguAbraham ozalelwe eUre, ebizwa nguYehova uThixo, embizela kwilizwe laseKanana. Naku ke bazali xa sithetha ngalo Abraham, i-first 11 chapters zethu bazali zithetha ngezinto nje, kodwa siqala uzinza kuAbraham xa siqala kuGenesis chapter 12 ukuya kuverse 25. Kulapho ke sifocus, ishift yethu ibe focusa ijonge ku-stories kaAbraham. Kwi-chapter 13 ke bazali bethu, nxa siyifunde kakuhle sivile bazali iverse ilizwi lokuqala xa iqala le verse ithetha ngo therefore. If therefore ke bazali, it's an adverb which shows a sentence is related to what has already been said. Leke beyishiwo bazali, then it takes us back to chapter 17. Kuyo lento kufanele xa sizoqonda kakuhle ukuthi uchapter 18 ufuna ukuthini, ukuthi sibe sisazi ukuthi kuthetha ngantoni ke kuchapter 17. Chapter 17 bazali bamabahle, Abraham udibana noYehova uThixo, umnikeza umnqophiso wakhe. Yiyo lento xa sithetha ngoAbraham nomnqophiso wakhe, uthi uYehova uThixo xa ethetha kuAbraham uthi maboluke bazali bam, yena nesizwe sonke sakwaSirayeli. Uyamthuma ke uAbraham. Abraham njengoba emamela uYehova uThixo, uyasabela abazali bamabahle, uyamthatha unyana wakhe uIshmayeli bayokoluka abazali xa iphela ichapter 17. uYehova ke uyamthembisa uAbraham ukuthi wonke ama blessings azaba phezulu kwakhe, he's also going to redeem him. Zonke izinto ke ezenzakalayo bazali bam ziyasibonisa ukuthi uAbraham uthembeke kangakanani kuYehova uThixo. Yiyo lento ke noYehova uThixo emthemba ke uAbraham, eze phambi kwakhe bazali ezomvezela izinto azibonayo nezinto ayakuzenza uYehova uThixo. Yiyo lento ke bazali bamabahle xa begqitha lamadoda esiya kwilizwe laseSodom, xa ebabiza uAbraham kuhleli kwitwente zaseMamre, xa ke thetha kakuhle umbhali bazali bathi le Mamre ebehleli kuye bazali bathi uhlele etenteni, kodwa kwichapter 13 bazali bamabahle uyayichaza uAbraham ukuthi akazukwakha tente yodwa bazali, kodwa uzawubuilda nealtare kaYehova uThixo. Masijonge ke bazali kungani na igxininiswa le Mamre. Bathi xa bethetha ngale Mamre, bathi indawo enezinto ezininzi. It's mentioned as a place of abundance. Umthi weMamre, kwabazali bam, ngumthi owakudala obawusetyenziswa kwizizwe zakudala, bazali bam abahle. Xa ujongisisa kakuhle lo mthi, iba ngathi ufile, kodwa kube khona sithonyana sithile esiphumayo ke, bazali, esiphilayo kulo mthi, bazali, ibe li-sign ye-hope, bazali bam abahle. Yiyo le nto ke xa sithetha kakuhle, bazali, sithi yilindani kuYehova uThixo, kuba zonke izinto zenziwa nguYehova uThixo. Naku ke uAbraham xa emile, bazali, ehleli etenteni, bazali, kuza madoda amathathu. Ndiyawathanda la madoda xa wesiza, because ama-scholars differ, bazali, xa bebethetha ngala madoda. Ndiyayithanda i-New Translation xa ithetha ngawo, bazali. One of the men bayamqulula, bathi nguYehova uThixo, kodwa u-NIV yona xa ithetha, bazali bam, ithi nje it's the Lord. Yiyo le nto some scholars abayazi kakuhle, bazali bam abahle, okokuba ibinguYehova uThixo okanye ibinguYesu na, kuba xa bethetha kakuhle ngoYesu ozayo ngaphambi kwexesha lokuvela kwakhe, but it's pre-incarnated Jesus, that is the Christophany. Abanye ke xa bethetha besithi nguYehova uThixo, kutsho ukuthi it's the theophany, kutsho ukuthi nguYehova uThixo ozibonakalisa kubantu bakhe. Abanye ke xa bethetha ngala madoda, bathi ibizingelosi ezintathu. Masiyeke ke, bazali bamabahle, sijonge i-purpose, bazali, yokufika kula madoda kuAbraham kumzi waseMamre. Bayalanda, bazali bam, baze kuAbraham kube owenzile umnqophiso noYehova uThixo. Abraham xa efika lamadoda, bazali bam abahle, ubonisa ukuthembeka, ubonisa i-hospitality kwezi visitors. Ndiyathanda, bazali bam abahle, kuba kumaxesha amaninzi iindwendwe xa zifika emizini yethu iba ngoomama abaphithizelayo babenzela izinto, kodwa kubonakala uAbraham nguye, bazali bam, xa yowabiza la madoda uthi, "Hlalani apha phantsi, uze namanzi ukuze ndihlambe iinyawo zenu zikwazi ukusuka i-dust." Mazali bam abahle, uthi ke xa ephinda uAbraham uyaphakama, bazali, the menu itself ezawutyiwa kule ndawo yenziwe nguAbraham ngokwakhe, uyikhetha ngokwakhe, ubazali bam abahle. Yiyo le nto ke, bazali bam abahle, xa sithetha ngalo Abraham ndini, uyasikhumbuza, bazali, ukuthi kwi-catering yakhe ayenza leyo, zonke izinto esizifumanayo kuYehova uThixo zisanele, bazali bam abahle. Yiyo le nto xa sithetha ke ngale hospitality eyenziwa nguAbraham, isifundisa, isikhumbuza kwincwadi yamaHebhere, bazali, kuba uYehova uThixo uyasikhumbuza ukuthi singalibali iindwendwe ezithi xa zisiza emizini yethu sibe nako ukuzenzela izinto. Into inobangela ke ukuba sifike apha kweli lizwe lethu, iyasikhumbuza, abazali bamabahle, ukuthi xa ifika la madoda amathathu eze nomyalezo, abazali, athi awugqiba ukudla, abazali, ewenzile ukudla uAbraham, ebanikile zonke izinto, bezisa umyalezo, bazali. Bayawazi abantu abahlala kule ndawo, bayamazi uSara ukhona kule ndawo. Bathi, "Ngabuphi na uSara?" Uthi xa embizo, athi xa ethi khona uAbraham, bathi bamthembisa, abazali, ukuthi uzawufumana unyana. Sisithembiso ke, bazali bamabahle, abeke basithembisa kwakudala kwincwadi kaGenesis chapter 15. Uyasiphinda ke uYehova uThixo. Yiyo lento, bazali bamabahle, sithi xa silinda sukuYehova uThixo, zonke izinto ziyafaneleka. Yiyo ke uIsaiah xa sixelela kwiIsaiah chapter 40, athi xa ngabe sinosilinde kuYehova uThixo, uzosinikeza amandla amatsha. USara uyazikhumbula okokuba akekho kwi-age yokuthi angafumana umntana, kodwa ulibele ntonye, ukuthi uYehova uThixo uyakwazi ukusinikeza amahla amahle. Masihambeni ke, bazali bamabahle, sibe sisazi ukuthi uYehova uThixo uyakwazi ukuzenza izinto ezi-impossible zibe possible, bazali bami bamabahle, ngelihle igama lomfelo wethu onguYesu Kristu. Amen. Masithandaze. UnguYehova uJireh, you provide. UnguYehova uNisi, usisiphephelo sethu. UnguYehova uShalom, osinikeza i-peace. Bazali bami, siyanimemeza ke, bazali, xa kuthe unyaka xa uqala, sawuqala, bazali, sithi sithatha ukusibeka apho uthanda khona. Usibekile ke uYehova uThixo kwisizwe lase South Africa kuzo zonke iimbandezelo esidibana nazo ze-COVID-19. Yiyo le nto sisiza kuwe, baze Yehova umikhosi, sisithi akekho ufana nawe. Siza sinethemba ukuthi zonke izinto ngelakho igama ziyakulunga. Abazali bam, siyakubiza ke, Yehova imikhosi, sithi bakhona abazali abakufunayo uncedo kuwe. Sithi ngena emakhayeni wabo, Mesiya okulunga, ubalungiselele, Mesiya. Bakhona amasiya baphelelwe lithemba, banika ithemba ke, bazali, ngalo wasifela nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Thixo ova izikhungo obaxhasa bantu bakho othe wena kule ntlango wakhokhelo bawo bethu nanga amadinga ethu siwabeka phambi kwakho nazi nezikhungo zethu siphe impendulo yakho. Let us pray for our tithes. Generous Father, thank you that all things were created through you and for you. You are before all things, and in all things exist. The Bible says that we should bring our tithes and offerings into your storehouse, and that you will respond by opening the windows of heaven and sending down blessing upon blessing. Accept the gift we place before you now. May the peace of God reign in our lives, the love of God surround us, the Spirit of God empower us, and the joy of God upholds us. You said, give and it will be given to you. For in the same measure as you give, it will be given to you again. We give to you today as a response to your goodness to us. Under the circumstances of COVID-19, we ask that you receive our offerings and continue to supply all our needs. May your peace in our hearts, your grace be in our words, your love be in our hands, and your joy be in our souls. In your name, mighty Father, our God in heaven. Amen.